Sebelumnya diri kaula teh minta maaf, Ibu. Sadar diri kaula juga bahwa nyatanya Ibu Dewi Durpadi teh istrinya Wa Prabu Dharma Kusuma. Tapi gimana tuh? Karena memang lelaki nggak kekurang perempuan, perempuan nggak kekurang lelaki, tapi suka juga tuh kacengan pada Ibu Dewi Durpadi. Udah, kok. Iya, biar waras kok, biar kan. Siang terbayang-bayang, malam kaimpi-impi, Ibu Dewi Durpadi teh pada Gatot Kaca. Ya malah merasa diri Gatot Kaca nggak kudu dinasihatin pada Ibu Dewi Durpadi. Sadar mah sadar diri kau. Habis gimana sukanya diri kaulah pada Ibu Dewi Durpadi, hampura diri kaulah, Ibu. Aduh, ampun Raden. Ya tentu Raden bakal jadi cilaka. Pasti paman sampean Arjuna, Nakula, Sadewa juga lama diri sampean bakal cari Gatot Kaca. Ya bagusnya mah pulangin Ibu Asep. Jangan sampai kejadian anak jadi cilaka. Ya salah atau sifatnya Gatot Kaca. Nangis mulu ini. Ibu juga kan lagi salah masalah. Pasti apabila ibu dipulangin pada Prabu Dharma Kusuma, anak minta dihampura pada Prabu Dharma Kusuma, nggak bakal terjadi apa-apa. Kalau apa yang kejadian Gatot Kaca nggak mulangin ibu, masih kacau keadaan negara Marta, Raden. Ya kalau soal ke situ mau dipikirin pada diri kaula. Habis daripada kaula jatuh cinta terus ke sono ini penasaran. Ya buat Gatot Kaca sih. Demi Ibu Dewi Durpadi, demi jadi pada Ibu Dewi Durpadi, jangan lagi sifatnya Gatot Kaca mati, Gatot Kaca siap mempertahankan keadaan Ibu Dewi Durpadi. Cilaka, cilaka, cilaka. Sampai ke Bratasena di depan Gatot Kaca Satria Prikandani. Tot, tot. Coba suaranya mah seperti bapak sampean. Jangan edan apa tot. Jangan malu-maluin orang tua tuh. Pada anak teh disuruh sekolah yang tinggi, disuruh ngaji yang pinter, bukan buat mencemarkan nama baik orang tua, tot. Pulangin itu bini orang, tot. Tot. Emak, tuh bagus semua Gatot Kaca yang datang. Ya udah biarin. Ibu tenang. Nanti Gatot Kaca yang bakal menghadapi Rama Beratas. Aduh, ya. Perempuan makhluk dimasukin emang berisik. Emang orang sama dia. Emang lo? Pantas sampai nyusul. Agak mau dia bisa. Waduh. Tot. Ini Rama Bratasena. Maaf Rama. Bukan berarti Gatot Kaca nggak menghargai keadaan diri Rama. Tapi karena rasa cinta, rasa sukanya Gatot Kaca pada Ibu Dewi Durpadi mengalahkan segala-galanya. Tipis ya bener. Dewi Nurmaya. Nonton. Udah nonton nonton. Mana gimana nonton di rumah ki? Nonton mana nonton? Nontonnya di rumah ki? Ada bapak dan dadah, dadah, dadah. Enak. Jangan ribet ngeri. Keluarin mana? Keluar jalan raya di kiri tuh. Udah gue gitu, tiga. Keturunan Abasin Daing, Senasa Wawatang Apang, Wani Remang, Wani Lagi Campur Jaya Abasin Daing, Tanah Pengaremang, Karoba PPP, Tanah Panamain Manang, Nembe ini mah Panamain, Depaza paling Panamain, apa namain, Haturan Kapayungan, Cikurang, Gunung Cikurang, tempat ini mojaga apa namanya mana mana aturan hati orang apa namanya berbata api apa namanya hati namanya mangga apa namanya seserangan macam mana seni kagungan apa namanya deui kesenian tuturunan apa namanya Sunda apa namanya deui bahasa apa anu mana apa namanya kebayunan apa namanya dakiman pengair apa apa namanya anu mana Wejatapang haturan apa namanya Wejatapang Sabangonen neng neng bang Kenapa telah pati masirana Banten Sabangonen neng neng bang Basina deui Kenapa telah telah Banten Mangkaning aye telang telang ngajeng Esang hujan tidak mau turun basing Mangkaning aye telang telang ngajeng Esang hujan tidak mau turun basing Sang hujan esang hujan Kenapa gak mau turun apa siapa Jangan jangan Kenapa enggak mau turun apa siapa Makanya gak mau turun Jangling Dina babalong ngabosina nu bagong Ngandengan Ngahurona balong ngabosina deui Nyawang anu ngalangan ko ngabosina deui Ngetiki mana tanguyung Emang kasapan ngantor babaladu Abi saya nyerangatan ngetiki di medan perang Nanging ikut manehna aduh mung kairahang Jangling dina balong ngadengan ngahurona balong Pak Haji Mansur Sabangongen sang Pak Haji Mansur deui Kenapa telah teladang aja Pak Haji Mansur deui Sabangongen sang Pak Haji Mansur deui. Gak mau tunduna pati mansuadai. Makanya aing gak mau tipu pati mansuadai. Hujan gak mau turun pati mansuadai. Sakodaten itu kota pati mansuadai. Kenapa gak mau tipu pati mansuadai? Sakodaten itu kota pati mansuadai. Kenapa gak mau timbul pati mansuadai? Makanya aing enggak mau timbul edan hujan gak mau turun pati mansur. Makanya aing enggak mau timbul edan hujan gak mau turun. Sangoden edan hujan pati mansur. Kenapa enggak mau turun pati mansur? Sangoden edan hujan pati mansur. Kenapa enggak mau turun? Balik dong. Jangan malu-maluin orang tua diri sampean. Gara-gara Gatut Kaca membawa bibi sampean Dewi Durpani di negara Martang lagi viral. Lagi jadi omongan di negara Martang. Ponakan lagi teman sama Jack. Laki gak kekurang perempuan, umpama Gatut Kaca pengen berumah tangga, jangan lagi sifatnya tibang satu perawan, 10 sekali nikah, mual kekurangan modal ramadhan. Nah, yang penting mah jangan ke situ atuh. Jangan maluin orang tua tuh. Mana Dewi Durpadinya? Jadi bibi Dewi Durpadi mah ada drama. Di mana? Lagi di kantongin. Waduh. Ya udah balik. Kalau memang kejadian anak mulangin Dewi Durpadi sekaligus anak balik, biar anaknya bertanggung jawab. Gak bakal terjadi apa-apa diri sampai di negara Marta di Hampura. Yang penting bergantung kaca minta maaf. Ya sebelumnya diri kaulah minta maaf Rama. Daripada Gatut Kaca nggak jadi pada bibi Dewi Durpadi, lebih baik Gatut Kaca gugur, lebih baik Gatut Kaca nggak kawin seumur hidup. Jangan malu-maluin orang tua tuh. Turunan di mana emang? Rama teh ngurusin anak dari kecil sampai gede. Kalau Rama mau hitung-hitung bukannya tibang sejuta, 2 juta, 100, 200, hampir mau semiliar ya habis. Banyak lain ongkos SMP tibang 10.000, anak bergocap gak kurang dari gocap. Coba gocap kali 3 tahun di SMP, giliran SMA mah pengen 100.000. Kalau di rumah jajannya es krim. 100.000 dikali 3 tahun, waduh. Biar kayak gini juga man si Batu Kaca sama motor udah habis 4. Beres itu berarti ada kemajuan. Asal dibeliin motor, motor bagus, besok udah tinggal knalpot, ya doang yang lain mau dibukain. Gitu kalau punya anak muda mah. Ya gitu aja mah nggak jadi soal. Namanya juga anak muda. Yang penting udah tua nih jangan atuh anak nggak nyenangin orang tua nih, jangan maluin orang tua atuh. Iya. Namanya orang tua mah nggak ada yang minta dibales bekas ngurusin anak, nggak ada. Lihat anak senang ya orang tua udah senang. Hah? Lihat anak bahagia, orang tua juga udah bahagia. Tapi kalau kelakuan kayak gini mah, waduh. Somal, Rama Somal. Iya, maloy. Maloy. Apa itu Somal, Rama? Malu. Halo. Sama lu maloy. Kagak. Ada yang macet. Ya, sekali lagi Rama. Bakal paribasanya lagi sifatnya hidupnya Gatot Kaca. Kalaupun jadi mati kehilangan nyawa, Gatot Kaca siap demi mempertahankan Ibu Dewi Durpadi. Wah, orang kuat si bangsa. Mati, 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 mati. Gak bakal diserahkan Dewi Durpadi pada diri kau. Maju, kurang ajar, maju, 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 maju. Sayang diri sampean pada diri. Lawan, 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 lawan. Apa salah pergaulan kali ini anak? Bukannya tiba sama Dewi Durpadi aja, kadang sama bapak juga kebetulan ngelawan. Iya. Bapaknya kok beli dihargain buru-buru orang lain. Bangsa bener ini anak. Yang dulu jadi RW, Boy. Anak udah gak ada pandangan sama orang tua, berarti orang tua juga udah gak ada rasa kesayang kan. Hah? Kalau apa kejadian bapak kudu kalah timbang lawan anak, malu berarti. Man, Ya. aku punya ajian kuku pancanaka. Kuku tuh. Kuku pancanaka diri aku jangan lagi sifatnya timbang Gatot Kaca gunung ditusuk kuat maur kayak saman berebut tumpeng sama bapak Jerojo. Tuh berebut tumpeng sama siapa kayak tuh. Ini mama saudara lagi berebut buru-buru sifatnya timbang tumpeng. Beras aja yang dia lagi dikritik. Wah, Ada banyak anu. Dipatenik ini anak pada diri wayo. Tahan. Tahan ini. Udah kesal banget dia tuh. Ada orang udah ngerekat belum dia. Dekat banget dia mah. Sadar gak dari sekalian? depan tadi saya bilang, Rama, lebih baik mengukur Gatot Kaca daripada nggak jadi pada Dewi Drupadi, bibi diri kawa. Wah, bodoh-bodoh lawan. Tahan kuku Pancanaka, Rama, kurang ajar ya. Wah. Semua takut. Dari depan, mau dari belakang aja tuh. Ah, ledek. Kayak gitu namanya. Anak baru juga punya mobil belum impas udah lawan orang tua. Mau udah impas mobil. Bagaimana mobilnya udah impas di mana? Ayo, jangan banyak cerita. Ayo. Terus. Ya. Sehat deh. Buat apa kayak gitu. Kagak percaya sih rumah. Maaf, Rama. Apa tadi Gatot Kaca bilang demi suka, demi cinta Gatot Kaca pada Dewi siapa Rama, siapa? Tahu-tahu udah gede ngelawan sama orang tua, masih kecil aja batang leher ditekuk. Iya, digedek lagi. Nyewatin bener ini anak. Padahal yang namanya orang tua biar 1000 kali kesel sama anak, anak 2-3 hari nggak kelihatan orang tua udah lama kelongok. Watir mewatir. Iya, watirnya orang tua. Kakang Bratasena, bagaimana? Jangan terlalu dihajar, jangan sampai kejadian berada Gatot Kaca jadi celaka. Bagus jelek juga itu anak kakang. Mending ini bukan kakak. Jadi Gatot Kaca berani ngelawan, iya kon. Nggak disangka itu Gatot Kaca kudu ngelawan. Ya kalau gitu, biar nanti saya ngasih pelajaran pada Gatot Kaca. Udah aja matiin udah bagian. Sayang mah sayang, daripada dia maluin orang tua, mau mendingan dimatiin sekaligus. Kakang yang tanggung jawab. Itunya berdasarkan anak 3 ini. Mati 1 masih ada 2. Si Antarja sama Jakatawan. Ya tenang. Nanti saya nemuin si Gatot Kaca, Gatot Kaca ini sama. Ada Antarja, Jakatawan. Ajarin sampai si Gatot Kaca. Gatot Kaca ini paman Raden.